Good morning. Thank you all for coming to our performance this morning. My name is Kathy Whitmire, and I will be moderating the program today. Before I introduce our poets here or on video, I want to sincerely thank Hans-Jörg Quaderer and Roman Bonzer for supporting Word to Action with their energy and arranging our use of this beautiful space that is Literatur House. And I have one special request before we start. You will find a postcard on your chair. We ask that you take a carbon footprint today and again in January 2021, and to send us your results. This way, perhaps we measure the impact of our words towards stopping climate change. You see, poetry is words spoken to effect a change, small or big, in one or many. We ask that you work with us today. The poets today will be speaking in their heart language, and we will be projecting either German or English translations behind them. This has been a week of Zoom conversations with poets from all over the world, and we've been writing poems together about the climate crisis. Let's get started with our first poet. Guten Morgen und ich wollte mich erstmal vorstellen, ich bin Robina Karimi, ich komme aus Afghanistan und seit März 2017 ich wohne in Berlin und ich bin 19 Jahre alt und ich mache dieses Jahr Abitur. Hallo, ich heiße Shabnam, ich bin 15 Jahre alt, ich komme auch aus Afghanistan, ich bin seit November 2018 in Deutschland. Ja. Und unser Poem ist über Climate Change und es ist zwischen Mutter und ihrer Kind. زندگی کجاست؟ من دیدم که گلها در حال رویدن، درختها در حال رقصیدن، شکوفه‌ها در حال خندیدن، پرنده‌ها در حال آواز خواندن، آفتاب در حال درخشیدن، ابرها در آسمان در حال رفتن. بوی بهار می‌آید مانند گل‌های لاله در راه مزار. من دیدم که آفتاب عاشقانه زمین را در آغوش می کشد. نه تنها آفتاب بلکه همه به یکدیگر عشق می وزند. هوا گرمتر، آب سردتر، شبها صمیمانه‌تر و پر از ستاره ها. روزها طولانی تر در کنار دریا مانند دریای هریرود. درختها رنگین تر و خوشحالی شاپرک ها در حال پرواز. من دیدم حال زیباتر از همه روزها، تمام زمین فرش طلایی شده است. درختها به جای سبز بودن، رنگهای عشق، جدایی و تنهایی بدتر کردند. فصل برگریزان ساده نیست، فصل با هم آمدن برگها است که با نور عاشقانه‌ای همرنگ آفتاب شده است، مانند بت‌های بامیان. آسمان که همیشه میبارد و میبارد، درختها را به لرزه میآورد و در آغوش میکشد و برگها برای بوسیدن زمین دلتر میشود و گاهی افتادن نتیجه عشق است. من دیدم زمین لباس سفیدی بر تن نموده، آسمان گرفته و هوا دلگیر، درها بسته، درختها یخزده، پرنده ها در خانه، سرها در گریبان و دستها پنهان، دلها گرفته مانند کوههای سالن، ابرها تاریک، نفسها ابری، بیرون سرد و دلشکنان، اما خانه گرم صمیمانه.
چشمهایم را گشودم. دیدم همه جا خشک و بیرنگ. مادر، چه فصلی است؟ شاید بهار است. پس کجاست گلهای رویان، درختهای رقصان، شکوفه‌های خندان، پرنده‌های آوازخوان، آفتاب درخشان و ابرهای روان؟ شاید تابستان است. کجاست مردمی که با هم دیگر عشق می‌ورزند؟ کجاست آب سرد، شب‌های صمیمی، ساحل عاشقانه، درخت‌های رنگین و شاپرک‌های خوشحال؟ شاید خزان است. پس کجاست رنگین کمان، برگ‌های رنگارنگ؟ کجاست فرش طلایی زمین؟ چرا آسمان دلش گرفته است؟ حتما زمستان است. چرا زمین لباسی سفیدی بر تن ندارد و دروازه ها باز است، دست ها پنهان نیست، اما قلب ها هنوز دلگیر است؟ کجاست نفس ابری؟ دیگر فصلی وجود ندارد، فقط یک فصل است. فصل خشک و بیرنگ، هوا آلوده است و آسمان تاریک. من را به زمین دیگر ببرید که درختان در حال رقصیدن باشند، پرنده ها در حال آواز خواندن باشند، آفتاب در حال درخشیدن باشد، آسمان آبی باشد، دریا در حال موج زدن باشد، در پیش رنگین کمان آید، برگ‌های رنگ‌های متنوع به خود گیرم. روزی آید که با برف بازی کنم، سردی را احساس کنم و نفس ابری شود. I want my life. Hello, Liechtenstein. My name is Will McInerney, and greetings from Cambridge, England. And here's a poem. You see, I was trained in the art of silence by a magician named Fear. He's good. He even looks like me in the mirror, so he slipped into my mind and I studied him well. I could float in a room and no one could tell. He taught me to squeeze life out my lungs, how to swallow my words, how to bite my own tongue. It's just a trick, a sleight of the hands over your lips. Silence is a strange thing. It's hard to describe, but you can feel it inside. It rests in the darkness, but I was born on the edge of the horizon. All suns were built to rise. So I was made to break this dawn and bleed ink on the sky. So I picked up a pen, gripped it, tightened my fist, and I wrote my first poem on the ink of a solar eclipse. I found a bottle of light tucked deep from within. So I opened it up and exhaled life into the wind. My voice is a rose stem. Cut from the thicket, I'll float petals to your heart, but I'll plant thorns in your throat. My words are beautiful, but hard to swallow and hold. You see, I was trained in silence by the illusion of fear. I told y'all he was good. He even looked like me in the mirror, but I broke the spell. The answer is clear. I breathe words in the air. They're written in my lungs. Poetry is a part of me. We gotta speak up. Save the planet. That's why I'm here. Thank Message for the grandchildren I don't have. When I was your age, I lived in a vacuum tube TV. Scientists said the Earth is warming, a linear relationship, carbon and temperature. When I was your age, global warming, greenhouse effect, carbon cycle, and ozone hole
were new vernacular. When I was your age, they counted CO2 bubbles and glacial ice cores, plotted the Industrial Revolution. When I was your age, I danced in a music video, an historical correlation. They found facts. They said, we're wrecking the planet. When I was your age, only my great-great-grandkids would see the storms, higher heat, and rising coasts. When I was your age, I'd be long dead before we felt mass extinction, deforestation, ocean acidification. When I was your age, I made mixtapes. We talked stream pollution, habitat loss, litter and overfishing, gross inequalities, and civil rights brutalities. When I was your age, we held cold hands in circles of votive candles, sharing words like peace and colorblind. When I was your age, we started to connect the points, the trajectory, an arrow collecting hurricane energy. When I was your age, I partied into the sunrise. We didn't witness it. We were too optimistic and too slow with our dot-to-dots. The picture appeared and we were standing hip-deep in filthy floodwaters, digging out of mudslides, slower than the graves, dodging bullets, hiding from pandemics, masking our eyes against tear gas. When I was your age, we had loads of time. Hallo, guten Tag. Mein Name ist Ali. Bin 21 Jahre alt, in Syrien geboren und aufgewachsen. Ich lebe in Berlin. Oder sogar besser zu sagen, ich bin in Berlin 2015 geflüchtet mit meiner Familie. Ich gehe noch zur Schule, mache meine Ausbildung und ich schreibe und lese gerne Gedichte. Ich freue mich sehr, dass ich hier sein darf, zwischen euch, die schönes Blicke hier und dass ich auch meine Gedichte hier äußern kann. Mein erstes Gedicht würde ich auf Arabisch erstmal vortragen, würde es hier noch die Übersetzung auf Deutsch stehen. Den erste heißt Die Änderung. GPS signal lost. تغيير رقم 1. ضاعت أحصنتنا حتى الطيور اعتزلت ركوب السماء. لقد طعنوا الأرض في كبدها. تغيير رقم 2. الشمس غضبت في أيلول. رسائلها إلينا حب يضيء وجوهنا. رسائلنا نحن لم نكتب إليها حزنا فأحرقت بجمالها سكون الزيتون. تغيير رقم 3. فيضان يجتاح منصاتنا. شوقه يأخذه لمنصة أسرت عصفورة في عز شبابها. تغيير رقم 4. الماء يهجرنا. تؤلمه نزاعاتنا. يسألنا عن هدنة تعيد لون وجهه الأزرق. تغيير رقم 5. تراب دمشق باعوا. تراب دمشق باعوا. هل يصلح البارود للياسمين تراب؟ Und das jetzt ein zweites Gedicht. Eine Spazierung mit meinem Gedicht. Hi everyone. War das hier? Ja. Yes. عندما أسمع المطر يغني، عندما أسافر للجبال وأعلق نظري على ندى المروج،
يتوقف الوقت والتفكير بالمدن بهدوء بهدوء تخرج قصائدي من داخلي وتبدأ باللعب تشدني لضم السهول لأرسمها باللون الأخضر يحزنني سقوط الشعر عن رأسي كذلك يحزن المروج سقوط أزهارها أقف عند شجرة الجوز تعاتبني نحن نسينا أنها خضراء في الربيع وثمارها عيون للطبيعة أقرأ في وجهي قصيدة أسئلة ماذا لو صمت المطر وابتعدت المروج الخضراء عنا هل سنلعب هل ستعيدني إلى كتب المستودعات بين الغبار والحديد إنني حزين يا حبيبتي إنني حزين يا حبيبتي في دائرة الأفراح اليوم لدي الجواب لكن بين الغيوم السوداء ضاعت قصيدتي كنت أشرب. Hi everyone, my name's Enda Wiley and I'm here in Dublin. I'm delighted to be part of this week of talking about climate change and action and of course books and writing. So thank you Kathy for having me along. I always feel when I go close to nature that it's very akin to that still time when you are writing. And so I just wanted to start off by reading two poems to you. When my daughter was very young, we owned a cottage in a place called Roscommon, which is in the middle of Ireland. And you can see here on the cover of the book, that was the view from the cottage. It looked out on a beautiful lake. But when I went down to that lake, I always felt very happy and still there. So the name of the townland was called Clooncunny, and that's the name of the poem that I'm going to read for you. Clooncunny. How our hands swayed through reeds today, brushing against joy. The curlew calling us on in single file, the others back in the cottage, and us free, marvelling at how we'd come this far, our voices rising clear along the soggy paths to the jetty, the lake rippling with rudd and perch. What comes next we can only guess, can only wonder at where we are now, at the top of this green sloping field, the quiet inside of us growing. Hello, Lichtenstein. My name is Craig Santos Paris. I'm a poet from the island of Guam, currently living in Hawaii. I want to share with you a poem called The Last Safe Habitat. And it's a poem that's dedicated to a native Hawaiian bird called the Kauai o'o, whose song was last heard in 1987. The Last Safe Habitat. I don't want our daughter to know that Hawaii is the bird extinction capital of the world. I don't want her to walk around the island feeling haunted by tree roots buried under concrete. I don't want her to fear the invasive predators who slither, pounce, bite, swallow, disease, and multiply. I don't want her to see paintings and photographs of birds she'll never witness in the wild. I don't want her to imagine their bones in dark museum drawers. I don't want her to hear their voice recordings on the internet. I don't want her to memorize and recite the names of 77 lost species and subspecies. I don't want her to draw a timeline with the years each was first collected and last sighted. I don't want her to learn about the Kauai o'o, who was observed atop a flowering ohia tree, calling for a mate day after day, season after season, because he didn't know he was the last of his kind.
until one day he disappeared forever into a nest of avian silence. I don't want our daughter to calculate how many miles of fencing is needed to protect the endangered birds that remain. I don't want her to realize the most serious causes of extinction can't be fenced out. I want to convince her that extinction is not the end. I want to convince her that extinction is just a migration to the last safe habitat on Earth. I want to convince her that our winged relatives have arrived safely to their destination, a wondrous island with a climate we can never change and a rainforest fertile with seeds and song. Thank you. Thank you. Baumkunde. Diese Tage fühlt es mich hier an wie im Himmel. Die Geräusche sind so frisch und sauber. Ich öffne die Natur meiner Seele und lerne, dass der Himmel keine andere Welt ist. Sie ist ein Ort, den wir für uns selbst erschaffen, wo alle Menschen und alle Dinge zusammenleben, so harmonievoll wie die Luft, die ich so mühelos atme. So wie unsere Vorfahren den Weg für uns geebnet haben, sie haben für uns gepflanzt und wir essen nun, werden wir ihn für anderen ebnen. Es ist eine Schließrunde, dass ein Baum Baum genannt wird. Ich nenne die Natur einen Baum und ich denke, bevor seine Zweige das Licht berühren, seine Wurzeln fühlen die Dunkelheit. Müssen wir diesen Baum tausendmal schlagen, bevor er fällt. Jemand, der von allen Jahreszeiten einen Frühling erwartet, kennt weder sich selbst noch die Natur und noch das Leben. Hi, Liechtenstein. This is Kelly Russell Agaddon, writing or reading to you from the Pacific Northwest in a very small town in Washington State called Port Ludlow. And I'm reading from my writing shed outside my home. And the poem I'm reading is called Sunflower, What Have You Gotten Yourself Into? And I got the title from a poem by Kim Rashidi, and it will be coming out in the Florida Review. Sunflower, what have you gotten yourself into? Tonight, a neighbor told me how climate change was a hoax as we stood under an orange sky from the smoke of wildfires. And when he coughed because the air quality was not good enough for his lungs, I said, it hasn't rained for years. And when the birds started falling from the sky, he said, that happens sometimes. It's cyclical. God bless the confused, I said to the waves, reaching over into our yards. To the oceans so warm, the icebergs are the ice cubes the barista places into our lattes. This should cool it. And at night, when I walk home in a tank top, because what was once winter is now a mild spring, I lean back and watch the bats circle and eat up whatever insects we have left. Too many. We have too many of, and I think, my God, we have messed this up so quickly. As I admire the moon,
that almost winks at me as if it knows how many years we have left. Thank you. Folks and Sean, this is Tess Berry coming to you from Pittsburgh, Pennsylvania. I'm so delighted to be here and to be a part of this conference. I'm going to read my poem, Wild Fennel. This poem was written after I spent a few weeks in the Molly Keene House in Ireland, in a quaint little town called Ardmore. Wild Fennel. Render me yellow a little while longer. Bedside coast through sea window. Render me open. Scent my bedclothes with pollen. In cupped water linger, dusting May with your flavor. Render me axis, stolen stock of Prometheus. Wand of forethought, weed stem of longing. Perennial center. Render me humble a little while longer. Thank you. Ein Bild raumt in Liechtenstein. Wir wandern an diesem Morgen. Die Sonne hinter dem Berg beginnt herumzuspähen. Nebel bedeckt den Berg und unser Himmel ist voller Wolken. Wie die Wolken, die ich in meiner Kindheit zeichnete mit bunten Stiften. Das Gras und die Bäume sind beladen mit Tau. Auf dem großen Feld, wo Kuhgräsen ihre melodische Glocken beruhigt mich. Wenn ich atme, fühle ich mich wie neu geboren. Mit jedem Schritt treffen wir Leute und tausend freundliche Begrüßungen aus. Die Menschen sind so freundlich hier, obwohl sie unter verschiedenen Dächern leben. Sie sind wie eine einzige Familie. Hier träume ich, dass ich im Paradies bin, ein Paradies auf Erden. Unsere Rückkehr wird von der Sonne erleuchtet, die die Berge umstrahlt, wie in einem Traum, wie in meiner Vorstellung. Ich frage mich, ob ich das je wieder sehen kann oder vor wie lange noch. Denn ich weiß, dass wir dem Himmel schaden, der grünen Landschaft und die blauen Fluss, die der Landschaft spiegelt. Wir schaden ihnen, ohne die Hände zu rühren. Ich habe Sorge, dass wir die Sonne verdecken werden und die Sterne am Strahl hindern. Ich habe Sorge, dass es eines Tages dunkel sein wird in allen Teilen der Erde. Ich habe Angst, dass wir unter tausend Dächern leben und dabei vergessen, dass dieses ein Haus ist, die Himmel sein Dach und die Erde sein Boden. An diesem paradiesischen Morgen hoffe ich, hoffst du und hoffen Tausende, dass unsere Zukunft dieses Bild umfassen wird. Können Sie versprechen mir und uns allen zukünftigen Generationen, dass wir diese für immer werden sehen können? Hello, Literature House. Cloud Anthem. Until we are clouds that tear like bread, but mend like bones, until we weave each other like silk sheets, shrouding mountains or bear the gales that cheer us, until we soften our hard edges, free to become any shape we imagine, a rose or an angel crafted like papier mache by breezes,
or a lion, or a dragon like marble chiseled by Gus, until we scatter ourselves into pebbles of gray puffs, then band together like stringed pearls, until we learn to listen to each other as thunderous as opera or soft as a showered lullaby, until we truly treasure the sunset, lavish it in mauve, rust, and rose, until we have the courage to vanish like sails into the horizon or be at peace, anchored still, until we move without any measure, as vast as continents or as petite as islands, floating in an abyss of virtual blue we all belong to, until we dance tango with the moon and comfort the jealous stars falling, until we care enough for the earth to bless it as morning fog, until we realize we're as muddy as puddles, as pristine as lakes, not yet clouds, until we remember we're born from rivers and dewdrops, until we are at ease to dissolve as wispy showers, not always needing to clash like godly yells of thunder, until we believe lightning isn't our right to ground. Though we can collude into storms that ravage, we can also sprinkle ourselves like memories, until we tame the riot of our tornadoes, settle down into a soft drizzle, into a daydream. Though we may curse with hail, we can absolve with snowflakes. We can die valiant as rainbows and hold light like blood in our lucid bodies. We can decide to move boundlessly without creed or desire until we are clouds, meshed within clouds, sharing a kingdom with no king, a city with no walls, a country with no name, a nation without any border or claim, until we abide as one, together in one single sky. It's like I'm 7, waiting upstairs, and my runaway bag is hidden under the bed, a camping rucksack, patched with duct tape and sewn on appliques of peace signs, butterflies, and unicorns, and all I'll need's inside for the day I'll have to run when the world collapses, or it does in my mind, when the Soviets strike Buffalo or Niagara Falls, for the hate of it, or an earthquake, or a tornado, or worse, my parents break up. And this anxiety makes a little girl pack a runaway bag with plastic wrap matches and toilet paper and Pop-Tarts and the craft singles I figure I'll grab on the way out, passing the sitter dozing on the couch. That one night a month, my parents go out, and I'll run away in a world falling apart at the seams where chemicals leach into love canal streams, and two-headed amphibians and floating dead fish in our own creek. And I think of the ocean, whose surface waves gulp carbon while we trawl its bottoms to deep fry and coat in ketchup, unafraid of giant squid or sharks. And we were shorts in December '82 in Western New York, and it scares me. It's not right. And it's as if I'm 7 again, and the heat of bombs imminent, and the oncoming tidal wave acidic, and neither plastic wrap matches nor Pop-Tarts will save this.